أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Lamin Sillah UDP 100% online TV, ali bee kontoŋ. N na lamoyirilaalu, jiiberilaalu, ali bee kontoŋ, m be a fo la ali bee ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. M be ali bansaŋ ne, Sierra North, fele feriyoo batu kaŋ, feriyoo meŋ ye a loŋ ko a balafaa woorota baake. Niŋ i ye Sierra North jiibee, ɲiŋ bankoo, n ka meŋ fo moolu ye doroŋ, a kuwo balafaa woorota baake. Niŋ ali ye a jiibee ɲiŋ feriyoo, a fele a be a kaŋ naŋ, ali be a je la le motoo be a kono, maybe fo ali be a je la baŋ. I ye a je le feriyoo ɲiŋ ne, feriyoo ɲiŋ be a kaŋ naŋ ne. Bari ɲiŋ feriyoo, n si a fo noo, moo wo moo niŋ i wuluuta Ɲaani, ite wuluuta Sierra le, i ka taa i bansaŋ baa la, ɲiŋ feriyoo be jaŋ ne biriŋ tubaaboolu waatoo. Kaatu nte la wuluwo, nte ka ɲiŋ feriyoo, n ɲaa fanoo ye ɲiŋ feriyoo tara jaŋ. The same thing, hani bii ɲiŋ feri kiliŋ ne be jaŋ. A ka munta ko Ɲaani, wolu buka taxoo joo. Gambiyankoolu, n ka meŋ fo ali ye President Adama Barrow la kuwo to, a maŋ ke ko kewo ɲiŋ ntelu be a tooɲee kaŋ ne. Bari a balafaa woorota baake. Dulaa meŋ be ko Ɲaani, Ɲaani niŋ Fuladuu teema, baa le ye n kuntiɲoo bala. Wo baa, niŋ ali be sele la a la, feriyoo le mu, ali ka a sabaa le. Feriyoo ɲiŋ fanaŋ juloo maŋ ke a ti. A juloo ɲiŋ fanaŋ be ɲaameŋ, a ka moolu buloo faŋ barama le. Sanji 50 niŋ feŋ, feriyoo be bansaŋ. Meŋ ye a loŋ ko niŋ i be bo la Fuladuu, i lafita duŋ na Ɲaani, saame kono, fo i ye baa ɲiŋ kuntu. Ɲiŋ baa niŋ i be a kuntu la, saayiŋ a risikita baake. Ali be a je la le, m be bula la feriyoo ɲiŋ na. Ali ye a jiibee motoo faŋ ka bula ɲiŋ feriyoo kono ɲaameŋ. Aniŋ niŋ moolu bula la ɲiŋ feriyoo kono, moolu ka ɲiŋ feriyoo samba ɲaadii le? Ɲiŋ 24th century, niŋ i ko hani bii biriŋ colonial time o, bansaŋ, a feriyoo, moolu le ka a juloo sabaa. Ŋa a miira ɲiŋ ne mu kuu ti nuŋ moolu ye meŋ kele nuŋ. Puru ka ɲiŋ ka mansakundaa soto, mansakundaa meŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ dulaalu jiibee la, because ɲiŋ a risikita baake. Ɲiŋ juloo ɲiŋ, moo meŋ ka bula ɲiŋ feriyoo la aniŋ motoo a siyaata. Niŋ ɲiŋ juloo kuntuta, Ala maŋ tanka la a la, a si ke masiiboo ti noo le. Bari meŋ mu problemoo ti, ɲiŋ mansakundaa, ate ye muŋ ne, ate muŋ ne mu a la stand ti? I ye a je, Gambiyankoolu, ali bo moolu, ali bo mansakundaa falikulu tentu la. Gambiyankoolu, ali lafi ali faŋ na, because Allah subhanahu wa ta'ala, ate malaayikoolu jindi la naŋ, a ye jinoolu naati, ka naa ɲiŋ bankoo ke ali banku ti, ali lafita a la ɲaameŋ. No. Ali faŋolu le be loo la ɲaatonka kuruŋolu, ali la ɲaatonka sunkaɲolu mennu ye a loŋ ko i nafaa te i la. I maŋ tara siiriŋ bankoo kaŋ niŋ a maŋ ke i faŋ la poosoo ti, ali ye loo, ali ye kele. Ali ye kele siyo bee la, puru ali ye ali la bankoo buusi la. Ɲiŋ balafaa warata baake. Ɲaani saame ntelu be meŋ kono, sad. I ye a je. It's too sad. It's too sad, so much so, i buka bulandi noo. I ye a je, feriyoo ɲiŋ moolu be sele kaŋ ate le la naŋ. Ali be a je kaŋ naŋ teŋ, feriyoo fele a futata saayiŋ. Moto baa kiliŋ aniŋ moto ndiŋo le be feriyoo ɲiŋ kono. Bari ɲiŋ feriyoo faŋ juloo meŋ moolu ka a muta. Ndi ka doko baa le duŋ a la, doko. Because newo ɲiŋ faŋ a si soo noo la a ye i buloo barama. Because a ye moo jamaa le barama jaŋ. Donc podoŋ baa ye ka tara i bulu la. I ye a dundi newo la, au lieu ali ye a saba. I ye a je. Ali ye a saba tika, tika, yoo, ali maŋ a je. Ali maŋ moto baa je a kaŋ naŋ. Ɲiŋ moto baa, moo meŋ na moto ka tiɲaa jaŋ siyaata because raamoo meŋ faŋo be a la a maŋ beteyaa. Yoo, ali maŋ a je. Ali ye a je, ali video jiibee doroŋ, i ye a je moto baa le be sele kaŋ naŋ, ali ye a je. I ye a je le, ɲiŋ ka funti feriyoo meŋ kono la, masiŋ te a la. I ka a saba i buloolu la. I ye a je. I ka a saba i buloolu la au lieu. Ok. I ka a miira ko Ɲaani wolu buka taxoo faŋo joo, mansayee. Jammeh ye a ke jaŋ sanji 25, a ye i koo dii Ɲaani la. A ye i koo dii Saame la. Because a ko Ousainou Darboe bota Saame le. Ok, Adama Barrow fanaŋ naata, i ko a ye ko Ousainou Darboe bota Saame le. A bota Ɲaani le. Note i ye promisoo meŋ ke ko Bansaŋ i be masimmaa le naati la jee, ferry masimmaa. I taata i ɲuŋ na masimmaa kotoo la meŋ be Makati biriŋ 19 hoo yaa hoo. I ye wo naati Bansaŋ jaŋ, wo patapatata, patapatata, wo tiɲaata i ye wo samba. Biriŋ wo bota ɲiŋ bankoo kaŋ luŋ meŋ fo ka naa bula bii la. Ɲiŋ bankoo, nothing is going. Nothing is going. Ali be siiriŋ mansakundaa be ali bulu la. I be ali la kodoo suuɲaa la. I be bunjaŋolu loo la. I be dimmaalu samba la duniyaa kono ka taa karaŋo la. Atelu mennu ye a loŋ ko atelu la taxoo, ali ka wo le joo. Ali la taxoo i ye ali balaa la. I be a ke i kuŋ kiliŋ haajoo ti. Ali ka naa loo, ali ka wo mansakundaa support. Ali be dondoo mansakundaa nooma. Hey, ali mu fanjawoo le ti. Hadamadiŋ ɲanta lafi la i faŋ na le. Gambiyankoolu, ali lafi ali faŋ na. Niŋ i ye a fo moolu ye, doo si a fo i ye ko i be moolu neŋ kaŋ ne. Bari ɲiŋ maŋ ke nendiri ti wo. Ɲiŋ mu kuu le ti, ɲiŋ be kenebaa le to. A balafaa warata. Niŋ i ye bankoo jiibee, ɲiŋ bankoo be dooyaa ɲaa meŋ to. Niŋ i ko ɲiŋ bankoo hani bii, a felenti saayiŋ. Niŋ i ko ɲiŋ bankoo hani bii, ɲiŋ bankoo koleyaa maŋ bo noo ɲiŋ bankoo kaŋ. Moolu la loo juuroolu, because kuwo doolu be jee, wolu mu emergency le ti, wolu ɲanta dookuu la le a ɲaama. For example, niŋ moolu be baa cross la, baa cross la, fo i ye bula motoo le kono, fo i ye bula ferryoo le kono. Wo ferryoo ɲanta ke la ferry le ti, meŋ be ke la ferry kendoo ti. At least masiŋo ye tara a la. Bari masiŋ te a la. Hooliye le mu, ali ye a juloo muta. Ali ye raŋ. Ali ye a saba. Ali ye a saba. Ɲiŋ be saba kaŋ ne biriŋ ntelu deenaanimaa. Biriŋ ntelu deenaanimaa i ka ntelu samba North. Ntelu baamaalu bulata ɲiŋ ferryoo la le. I ye juloo ɲiŋ saba. Ntelu fanaalu menta, fo ntelu fanaalu menta wo kono la. Ntelu fanaalu ye diŋolu wuluu. Hani bii ntelu ye a saba, ntelu ye diŋolu mennu fanaalu wuluu, wolu fanaalu be ferry kiliŋ ɲiŋ saba kaŋ, ɲiŋ banku kiliŋ kaŋ Gambia kono la. Ali ka a fo ɲiŋ bankoo be taa kaŋ ɲaato le? Jumaa le ye wo fo ali ye? Jumaa le ko ali ye Gambia be taa kaŋ ɲaato le? Ali be ali faŋ nene la. Gambia is a sad nation. Ɲiŋ bankoo la kuwo a balafaa warata baake. Ali bee ye n jiibee doroŋ, n be naa bula la ferryoo kono, ali ye a jiibee. Ali ye a jiibee muŋ ferry siifaa le be Bansaŋ. Baa meŋ ye a loŋ ko dulaa meŋ biisita ko ɲiŋ baa. Bari i te duŋ noo la Saame kono la, Ɲaani kono la, niŋ i naata jaŋ fo i cross ɲiŋ baa la. Waraŋ ɲiŋ baa ɲanta feŋ ne soto la jaŋ meŋ ye a loŋ a beteyaata baake puru ka moolu tendi. Bari ali a jiibee biriŋ tubaaboolu la waatoo la. Tubaaboolu la waatoo, Jawara la waatoo de. Ferry kiliŋ meŋ be jaŋ moolu ka a saba. Hani bii wo le be looriŋ Bansaŋ baa teema jaŋ moolu ka a saba. Wo fanaŋ juloo bee tiɲaata le. Because wo luŋ m be ferry tiyo ɲininkaa la, n ko a ye ko, tuma jumaa le ɲiŋ juloo meŋ fanaŋ moolu ka a muta i ye a saba, tuma jumaa le atelu la mansakundaa be ɲiŋ faliŋ na? A ko n ye ko ŋa juloo ɲiŋ ŋa a kuwo report le. Hani bii maŋ julu kutoo soto. I ye a je. N ko a ye hani bii atelu maŋ julu kutoo soto meŋ ye a loŋ ko moolu si la, moolu la life si protect noo ka safe. A ko i ye a kuwo request le, bari hani bii, moo i maŋ juloo soto noo ka ɲiŋ julu tiɲaariŋ bondi ferryoo la. Julu meŋ ye a loŋ ko niŋ i be a muta la faŋ, niŋ i maŋ dokoo use, a si i buloo soo. Barama ɲaa jaŋo fanaŋ na. Ɲiŋ bee be laariŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ hani bii wo bankudiŋ kiliŋolu, ɲiŋ koleyaa niŋ wo bataa niŋ wo meŋ be laariŋ i kaŋ. Hani bii wo bankudiŋ kiliŋolu ka tara wo président jayi la ka a tentu. Adama Barrow, a be muŋ ne ke kaŋ ali ye Gambiyankoolu? N ka ali ɲininkaa wo le la. Ɲiŋ kewo be muŋ ne ke kaŋ ali ye? A ye muŋ ne dii ali la? Gambiyankoolu, ali lafi ali faŋ na. Niŋ i diyaamuta i ko i be politikoo la. Why not? Because moolu la baluwo be koleyaa kaŋ ne every single day. Moolu la life be risk kaŋ ne every single day. Ferryoo ɲiŋ hayina faŋ, ŋa a miira jiyo le faata a kono. I ye a je. Ali ye a hayina, jiyo le faata ferryoo kono tep. I fele i ye jeneretoo le mala, i be jiyo kawu kaŋ. Ka jiyo wiidee. Ka jiyo wiidee ka a bondi feŋkoo kono. Ko nte niŋ baaji moolu ɲanta beŋ na jee. Bari a ka meta sira mboto ne, ala last week accident soto, a be taa wala tan ka. Ok, mboto ke bula ja. So, fo wuraaroo. Ok. Ali ye a je, i ye a je le ferryoo ɲiŋ, moolu ɲanta bula la ferryoo meŋ na, ntelu fele looriŋ. I ko jiyo le faata ferryoo kono, saayiŋ i fele jeneretoo mala. I be jiyo le wiidee kaŋ ferryoo kono. Because ferryoo maalaata, a maalaata kari kiliŋ na. Saayiŋ i fele jeneretoo mala, i be jiyo kawu kaŋ masiŋ ferryoo kono. Ali a jiibee de. Moolu niŋ motoo be sele kaŋ feŋo meŋ na. Jiyo ka faa wo kono fo i ka jeneretoo mala, ka jiyo wiidee, ka a fayi baa kono. Ali ye a miira ɲinnu maŋ moolu la life put in danger? I ye moolu la life put in danger. Bari Gambiyankoolu, niŋ i diyaamuta i ye, i ko i ye ko haa, UDP-nkoo le mu ɲiŋ ti. Haa, politicienoo le mu. Ali kana a danko. Ali a jiibee doroŋ. Ali a jiibee. I felenti, i be muŋ ne ko kaŋ teŋ, jiyo. Jiyo be faariŋ feriyo kono tep. I ye a je. Jiyo be faariŋ feriyo kono. Jiyo be faariŋ feriyo kono la. A ko muŋ ne? Jiyo be faariŋ feriyo kono. I felenti i be wo jiyo le kaw kaŋ foloo. Ntelu bee fele looriŋ, moo te hayi la bula la feriyo kono foloo. Ka? Yoro mun mburoo. N ko a ye a felendi, ali ka kaŋ domandiŋ. A felendi saayiŋ, ntelu fele looriŋ, moo te hayi la bula la feriyo kono foloo. Because feriyo ɲiŋ, i ko ŋa jiyo le siyaata feriyo kono. I be a wiidee kaŋ ne foloo. I be jiyo le wiidee kaŋ foloo, puru jiyo bee ye bondi feriyo kono. Wo tumoo moolu si naa bula noo feriyo kono. Moto maŋ tara jee, moto maŋ tara a kono, moo maŋ tara a kono. I be jeneretoo, i ye wo le mala ka jiyo saba. Ali ɲiŋ jiibee. Hadamadiŋolu be bula kaŋ meŋ kaŋ, i ka motoo jurumaa meŋ kono. Motoolu ye jurumaa a kono la. Hadamadiŋolu ye duŋ jee. Wo feriyo kono, jiyo ka duŋ a kono. Wo koyita. Moolu la life is in danger every single day. But people feel that they don't care. And this is very serious. Feriyo meŋ be moolu tendi la baa la. Wo feriyo, jiyo ka faa a kono la. Fo niŋ i ye jeneretoo mala ka jiyo wiidee. Wo, that's very risky. Anduŋ Gambiyankoolu, ntelu be tara la ɲiŋ ne kono, ali be tara la ɲiŋ ne kono la, a te muru la kooma, fo niŋ a woosita. Because moo le be ali bulu la, a maŋ a loŋ a ɲanta taa la bulu baa la baŋ, oo fo a ɲanta taa la maraa la. Ŋa a fo ali ye ne ɲiŋ bankoo la solution UDP. Gambia la solution UDP. Because itelu doroŋ ne mu patiyo ti. Itelu doroŋ ne mu ɲaatonkoo ti. Itelu doroŋ ne mu banku diŋolu ti, mennu ye ɲiŋ bankoo kanu, mennu be looriŋ ɲiŋ bankoo ye, mennu be pareeniŋ ka bankoo koleyaa niŋ jawuyaa niŋ kunnanteyaa bondi banku diŋolu kaŋ. UDP doroŋ. Moolu diyaamuta ali ye. Ali ye a miira ko, you know, moolu be kuma kenseŋ fo la. Ɲiŋ feriyo meŋ felenti daŋ, UDP-nkoo ka bula a la le, NPP-nkoo ka bula a la. I fele be a jiyo kaw kaŋ. Feriyo meŋ ye a loŋ ko moolu, wo le ɲanta hadamadiŋolu tendi la. Moolu, i be wo jiyo koo kaŋ. Ka jiyo koo. Because muŋ ne mu, niŋ i maŋ jiyo bo a kono, feriyo ɲiŋ faŋo niŋ moolu bee si tu baa kono. Auzu billahi, Alamaa Ala ye n tanka wo la. Bari hadamadiŋo ɲanta le i ye i faŋ protect. Bari Gambia, I don't see that. Because ɲaatonkoo lelu be nte bulu, they don't care. Bari Adama Barrow, niŋ a be tee la Bansaŋ jaŋ, a te bula la ɲiŋ feriyo la. I be feri kutoo le naati la naa Adama tendi. I ye a je le. Moo jamaa be jee, a la ministersolu, a la ministersolu la musoolu, they don't care. Ɲaaninkoolu baluuta baŋ, saamenkoolu ali faata baŋ, they don't care. Wo le ye a ke ɲiŋ feri halakiriŋo be looriŋ ɲiŋ baa kono jaŋ for more than 50 years. Niŋ a fenketa, niŋ a juloo tiɲaata, i ye a juloo kuntu, i ye taa julu doo ke a la. Instead of i ye ɲiŋ nee kutuŋo cika moolu ye jaŋ, i ye masiŋ ke a la. Moolu ye bula, i ye masiŋo ye moolu tendi safely. Bari i te a ke la de, haasidiyaa niŋ konnanteyaa. I be moolu la kodoo baa tarayaa tiɲaa la every single day. Gambia diŋolu be halakiriŋ, i be toorariŋ. Daakere siniŋ Adama Barrow, wallahi, i niŋ Allah subhanahu wa ta'ala be kiiti, Ala be i kiitindi la le. I niŋ banku diŋolu be kiiti la le. Ala be i la hakkoo, bankoo diŋolu la hakkoo, Ala be a bondi la i to le. Fo a be i kunnoo le kuyaa la baŋ, m maŋ a loŋ. Ala kana a ke a ye i kunnoo kenkuyaa de. Bari bankoo la hakkoo, billahi, i te duŋ na arijanna oo jahannama, Ala maŋ wo bondi i la. Ko ɲiŋ banku diŋolu be bataariŋ baake. Everywhere. Ɲiŋ bankoo i te taa la daa wo daa, everywhere. Niŋ i futata senelaalu yaa bii, wo le woosita a bee ti. Gambia senelaalu. Hey. Laahi ŋa a fo ali ye ne. I wulita i ye kuma kalantaŋo bee fo ali ye, NPP niŋ Adama Barrow. I ye ali nene. Ali ye i doyi nooma. Ali ye ali la saajiyolu fee. Ali ye ali la baalu fee. Ali felenti saayiŋ i be siiriŋ wuloo kono la. Jambandoo maŋ soto. Jambandi boto, i be senelaalu punish kaŋ. I ye feŋ meŋ waafi last year, 700. Ɲinaŋ i ka a fo 2500. Biriŋ moolu coocoota ali kunna, ali ko 2000. 2000. Jambandi boto be dooyaa ɲaa meŋ to. Moo doolu la kunkoo, niŋ i ko i ye a senoo ye beteyaa, fo i ye jambandi boto luulu saŋ. Five. Jambandi boto luulu, 10,000 dalasis le. Salamu alaikum. Alaikum salam. Ay. Ene man, mbe hado, kota. Hado. Kota. Alhamdulillah. Kota, kota. Tabarakallah. Hado. Domonkol. N ko a ye a moyi. I ko ketchup ti, i lafita muŋ na, mburoo niŋ mburu kenseŋo. Ketchup ti jaŋ. Taa buroo saŋ a ye. Taa buroo doroŋ saŋ, half saŋ. I ko i buka kenseŋo saŋ. N ko n kana wo fanaŋ saŋ, kabi i ko ketchup maŋ soto. Ok. A jiibee doroŋ i ye feŋ ke a kono. I be mburoo niŋ ɲebe domo. Ene mbaara be ɲaadi. Bi m be tee ka la Bansaŋ Baa la, ali la ɲiŋ feriyoo. Alamaa Ala ye n deemaa, n ko ali ye ba jiyo le kaw kaw. Moo fo ŋa bankoo diŋo le. I be mburoo niŋ ɲebe domo. I naa a jiibee, i naa a faŋo taa. Naa, naa, naa. I ye a je. Ali a jiibee doroŋ. Ite bankoo la kara wo kara. Niŋ i taata jee, banku diŋolu be kumboo la doroŋ. Banku diŋolu be kumboo la doroŋ. Bii senelaalu meŋ be laariŋ senelaa, ntelu bee mu senelaa le ti. Ntelu bee senelaa diŋ. Ntelu bee wuluuta senoo le kono la. I ye a je de. M bee be senoo, m bee wuluuta senoo le kono, m menta senoo kono. Bari bii tooroyaa meŋ be laariŋ senelaalu kaŋ, a semboo warata baake. Jumaa le ye a laa i kaŋ? Ala maŋ a laa i kaŋ de. Adama Barrow aniŋ a la NPP moolu. Bari Seru, ali ye jambandoo waafi moolu ma Seru. Ali ye jambandoo waafi moolu ma last year 700. Because ali be sulariŋ katte kesoo la. Billahi Gambia diŋolu, ali kana soŋ politicienoo ka ali neenee. Ali kana soŋ politicienolu ka ali neenee. I ka a muta ko atelu senelaalu, ali te kuu kalama. Seru, Adama ye a loŋ karte fayoo le be a kaŋ naŋ. A ye jambandoo waafi 700. Because muŋ ne ye a ke a ye a waafi 700 la? Bari a ye a loŋ ne ko niŋ a ye a daa jawuyandi, senelaalu be kamfaa la, i te karteo fayi la a ye. Ali ɲiŋ moo selfishiŋo jiibee. Last year ko 700. Because i be sula la a la karteo la. Ali konkonta ɲoo la. Ali ye a saŋ. Biriŋ ali ye karteo dii a la, a ye moolu la siiraŋo suuɲaa. A be siiriŋ State House. A ye muŋ ne fo ko le ke, niŋ i ye a naa ali ye faa, niŋ ali ye a naa ali ye baluu. I ye a muŋ ne, i ye jambandi boto kiliŋ meŋ ye a loŋ ko last year 700, this year 2500. Moolu coocoota 2500, biriŋ moolu wuruta, moolu wuruta. I ko itelu ye 500 le bondi a la. I ko saayiŋ 2000. Moo meŋ buka maani bootoo saŋ noo karoo kono la. Niŋ ite ko jambandi bootoo, i ko dalasi 2000. Moo meŋ buka maani bootoo faŋ saŋ noo, jambandi bootoo dalasi 2000, wo be wo saŋ noo la ɲaadii le? A felenti mansakundaa pareeta ka senelaalu punish, ka senelaalu la sotoo tiɲaa, ka senelaalu la fuwaariyaa kafu. Because senelaalu la baluwo be dendiŋ senoo doroŋ ne la. A wulita jaŋ ne Meat Farmers to. A ko a be futa la atelu senelaalu le ma, ka taa ali la suula kuwolu jiibee. Bari diyaamu jumaa, a la mitiŋo kono la, senelaa jamaa le diyaamuta a la mitiŋ dulaa ko, senelaalu la suuloo mu meŋ ti, wo le mu angiri ti, jambandoo. Illa wallahi Gambiyankoolu, ali maŋ Adama Barrow loŋ, bari ali be naa a loŋ na le. Ali be naa ɲiŋ kewo loŋ na le. Aniŋ ali be tara la waati wo waati, jamaa le te a faŋ nafaa la. Ŋa a fo ali ye ne. Ŋa ali ye ko Gambia la solution UDP. Gambia la solution Ousainou Darboe. Gambia la solution Ousainou Darboe. Niŋ ali ye bankoo dii a la, a be ɲiŋ bankoo kanandi la le. I wulita i dunta ali kaŋ. I ko ali ye ko Mandinkoo lelu mu de. Niŋ ali ye kartewo dii i la, atelu Fuloolu i be ali bayi la jaŋ ne. Niŋ ali ye kartewo dii i la, atelu Joolaalu i be ali bayi la jaŋ ne. Niŋ ali ye kartewo dii i la, Suruwaalu i be ali bayi la jaŋ ne. I la wo naafikiyaa politiki nooriŋo, i ye wo le ke ali la, mennu ye a loŋ ko i maŋ dankeneyaa Allah subhanahu wa ta'ala la, i laata Adama niŋ a la moolu la kumoo la, ka taa demboo by force noo, wo keebaalu mennu ye a loŋ ko i maŋ dankeneyaa Ala la, I lafita ka bankoo mala because of i la selfish interest. Ali bulata i nooma. Bari bii, ali taa kunkoolu to. Moo meŋ bee be Kumboo la jambandi kuwo la, nte ŋa a bee mu UDP-nkoolu ti. Haa. Bii jambandoo, pour ali la kunkoolu to Senelaalu. Atelu mennu ye kartee fayi Adama Barrow ye, ali ali faŋ ɲininkaa. Ali la kartee wo ye ali nafaa muŋ ne la? Ali la kartee wo, a ye ali nafaa muŋ ne la? Ali ye kartee wo taa, ali ye a dii Adama Barrow la. Ali doo ɲininkaa, because hadamadiŋ, i be kuu wo kuu ke la, i ɲanta a ke la, a ɲanta tara la laariŋ nafaa le kaŋ. Bari m be ali ɲininkaa la, atelu ye ɲiŋ meŋ bee ke. Ali ye kartee fayi Adama ye, ali ye doŋ a nooma, ali ye kumoo bee fo. A ye ali nafaa muŋ ne la bii? That's the question m be ali ɲininkaa la meŋ na. Nothing. A jiibee doroŋ. Ɲiŋ bankoo la kuwo balafaa warata baake. Aduŋ Gambiyankoolu, ali ye ali ɲaa tiliŋ bataa la meŋ be koleyaa la baake. Ali maŋ feŋ je foloo. Adama Barrow, ali maŋ bataa, Gambiyankoolu, ali maŋ bataa je foloo de. Ali ɲaa be fiɲinkoolu la, dunoolu maŋ naa foloo. December, kartee fayita December le. M be saayiŋ meŋ na, i si a fo noo 6 months or 5 months. Ɲiŋ bankoo la koleyaa buka talaa ka tara kafu la de. Hakkilimaa wo hakkilimaa, niŋ i be ɲiŋ bankoo kaŋ, i ɲanta koroosiroo ke la i faŋ na le. Ɲiŋ bankoo be taa kaŋ kooma le baŋ, fo a be taa kaŋ ɲaato le? Moo bee ɲanta wo loŋ na i faŋ ye. Ɲiŋ bankoo be muru kaŋ kooma le every single day. Bari mennu ye a loŋ ko i be palaasoolu to, i be Kodibaalu suuɲaa la, wolu be ali neenee kaŋ ne ka a fo i ye ko Adama Barrow ye ɲiŋ ne ke, a be ɲiŋ ne ke la, a be ɲiŋ ne ke la. Because wolu fo ye wuliyaa le fo i ye baluu. Wolu maŋ ke ali la wo. Sako ali la wo failed semistasoolu, mennu ye a loŋ ko feŋ te i bulu Europe, hani laadilaa te i bulu la jee, i bee borita ne i naata sii Adama Barrow koto la, niŋ a maŋ ke faniyaa sabaa ti, i te feŋ na jee. Faniyaa sabaa koolaa i te feŋ na, because i si wo doroŋ ne ke noo i ye baluu. Mennu bota naŋ diaspora. Adama Barrow la diasporankoolu mennu be siiriŋ State House bii, a bee feŋ te moo bulu la diaspora. I ye a je ɲaameŋ, i bee bo la ɲaama. Wolu be ɲaameŋ bii, wolu la baluwo pour a ye beteyaa, fo i ye tara Gambia jaŋ ne. Fo i ye tara Adama Barrow le bala, i ye tara faniyaa fo la a ye, i ye tara a neenee la, ka bankudiŋolu toora, ka bankudiŋolu ŋayibe. Because itelu si wo doroŋ ne ke noo pour i ye survive. Bari atelu bankudiŋolu, atelu le faŋolu ɲanta ali faŋ ɲininkaa la. Bankoo be taa kaŋ ɲaadii le? Ali ye a je hani bii, n fele looriŋ Bansaŋ baadaa le. M maŋ bula noo feriyoo kono. Daliiloo meŋ ye a ke m maŋ bula noo feriyoo kono, wo le mu feriyoo i be jiyo le kawu kaŋ. Feriyoo. Ali ɲaa be looriŋ, ali ɲaa be tilindiŋ feriyoo meŋ na teŋ, i be jiyo le kawu kaŋ, jiyo. Because jiyo le be faariŋ feriyoo kono tep. I fele jeneretoo le mala pour ka jiyo kawu. Because moolu te bula noo la a kono aniŋ motoolu. Jiyo le be faariŋ duuma tep. Jeneretoo le be jiyo fayi kaŋ. Gambiyankoolu, ali a jiibee. Feriyoo meŋ ye a loŋ ko dulaa meŋ kummaata ko Bansaŋ Baa. Wo feriyoo, jiyo ka faa a kono tep fo a ka maalaa. Pour moolu ye bula a la, wo motoolu, fo i ye jeneretoo le connect a la, ka jiyo bee wiidee duuma. Fo feriyoo ye feeyaa, wo tumoo moolu si naa seli a la. Atelu ko ɲiŋ ne mu development o. Atelu ko ɲiŋ ne mu ɲaato taa ti. I don't think so. Feriyoo meŋ ye a loŋ ko Bansaŋ na baa be ɲaameŋ, ali bee ye a je le, bandiŋ ne mu, a maŋ hani wara wo. Niŋ feriyoo le faamu, a te tambi 5 minutes la. Wo feriyoo i ka a sabaa le, i ka a lafi le 10, 20 minutes ke la. Ali be juloo sabaa la. Wo juloo fanaŋ, ali be a sabaa la ɲaadii, ali be a sabaa la, wo fanaŋ moo bee be feŋke la. I ye a je. I ye a je. So, problemoo le. Saayiŋ i ye bandi julu sabaa la silaŋ. I ko moolu ye naa bula. Ali bee ye a jiibee de. M be naa bula la feriyoo la, ali feriyoo jiibee de. Silaŋ m be naa taa la silaŋ. Ali ye a je le. Ali feriyoo jiibee de. Silaŋ m be naa bula la feriyoo la. Ala maŋ deemaa la. Ɲiŋ feriyoo i be a jiyo le kawu kaŋ. Saayiŋ ne i ye bandi jii kawoo la. Ali a jiibee de, motoolu ka bula a la ɲaameŋ. Ali a la raamoo jiibee de. Niŋ i maŋ i hakkiloo tu, i la motoo faŋo si tiɲaa. Haa. Niŋ i maŋ i hakkiloo tu, i la motoo faŋo si tiɲaa. I ye a je. I ye a je. Ali a jiibee, m be bula kaŋ feriyoo le la teŋ, Bansaŋ. Ali a jiibee, Bansaŋ. Gaale motoolu je, i ye a je. Ɲiŋ feriyoo ka saba buloo le, ɲiŋ. A ka saba buloo le la. Feriyoo ɲiŋ biriŋ 19 hoya ho. I ye a je i be jiyo le kawu kaŋ a kono, jiyo. Saayiŋ fo nte ye loo foloo, i ye a je. I be jiyo le kawu kaŋ a kono. Silaŋ ŋa a mara jiyo banta le. La ilaha illallah. Gambia. Ali ka naa loo, ali ka a fo ɲiŋ ne la ko Adama Barrow be ɲiŋ bankoo dookuu kaŋ. Adama Barrow. Ali ye a je, m be Sénégal feriyoo le la teŋ. Allahu akbar. Motoo bee be tiɲaa la. I ye a je. I ye a je. N ka bula wo le la teŋ. I ye a je. Allahu akbar. Haa. A be ɲaa di? Kota. Simoro. Ah, si. Ali ye a la juloo je le. I ye a je le. Ɲiŋ. I ye a je. I ye a je. I ye a je. Sanse naa loo ɲiŋ kaŋ. Ali ye a je. I ye a je. So, i be a saba la. I ye a je feriyoo ɲiŋ, ali ka a saba le. I ye a je. I ye a je le. Ali ye juloo ɲiŋ je le. I ye a je le. Ɲiŋ ne mu juloo ti. Ɲiŋ be jaŋ ne sanji 50. Sanji 50 niŋ feŋ. Hani bii ɲiŋ. Hani bii fo i ye a juloo saba. Ali ye a juloo je le. Ok. Ali ye a la dokubaa je le. Ali ye ɲiŋ dokoo je le. Ali ye a je, ɲiŋ ne mu a la fenkoo ti, injinoo. I ka ɲiŋ ne duŋ a la ka a saba. Ali ye a je le. Ali ye a je. Mari folo de. I ye a je. Ala ray. La ilaha illallah, Gambia ntelu, duniyaa be taa kaŋ ɲaa do, ntelu be muru kaŋ kooma. Ntelu maa, this is, I don't know. I don't know why Gambiankoolu ye a muta ko Gambia be taa kaŋ ɲaa to. Koteke. Amadou Dogana. Aji baba. N maŋ lafi ŋa moo la motoo maa de, Yakuba. N maŋ lafi ŋa moo la motoo maa de. Hey. Moo motoo la ka naa. Ali ka de. De, ɲiŋ turokoo. Ɲiŋ turokoo de kunna jaŋ de. A kunna. A jiibee, a kana n na motoo lapi kooma de, Yakuba. Allahu akbar. Askey. Ali ye a je le. I ye a je. Ɲiŋ, i be ɲiŋ ne muta la teŋ. Ali ye dokoo je le. Bansaŋ feriyoo ɲiŋ ne ka, i be a saba la ɲiŋ ne. Bansaŋ feriyoo, ali ye a je. Ali ye n buloo je le. Manpower. Ali ye a je. Manpower. Ɲiŋ ne, ali ye a je, ɲiŋ ne mu a la fenkoo. Ferryoo ka saba le, because newo ɲiŋ, ɲiŋ juloo ɲiŋ, ɲiŋ juloo ɲiŋ, a ka moolu barama le. I ye a je. I buloo bo ɲiŋ na, ɲiŋ ka moo barama le. Ali ye a juloo je. I ye a je. I ko i ye a faliŋ ne, a la teema. Ok. Tankoo de, i ko i ye a faliŋ ne, i ko i ye kutamaa ke a la. Manpower. Manpower. Allahu akbar. Manpower. Kadi ɲiŋ mu, kadi ɲiŋ mu. No, ya. Abada. N be a ke la. So, ɲiŋ ɲanta faliŋ na waati jamaa le. For almost 40 years. Ɲiŋ bankoo, ɲiŋ juloo be saba kaŋ jaŋ. Ɲiŋ bankoo ka taxoo le joo. Taxoo le. Kodoo le. Huh? This is not a way. Na kodoo, a ka taxoo ka duŋ mintoo le. Huh? Ɲiŋ. Niŋ meŋ be diyaamu la, i be a fo la ko, ɲiŋ bankoo be taa kaŋ ɲaato. Ɲiŋ bankoo te taa kaŋ ɲaato de. Bansaŋ ɲanta ɲiŋ bondi la le. Ɲiŋ maŋ ɲaŋ tara la jaŋ. Because ntelu, niŋ i be bo la Fuladu, i lafita duŋ na Ɲaani kono la, fo i ye ɲiŋ baa cross. But this is very sad. Fo moolu ye dookuwo muta. Look at that. Biriŋ tubaaboolu waatoo. Biriŋ 50 years still. Bansaŋ Ɲaani meŋ ka tax, i la taxoo le. Where is the tax? Kodoo le. That's the question. Because ɲiŋ, this is not good. Ɲiŋ be bo la waati jumaa le? Moolu be siiriŋ capitaloo kono, i be moolu neenee la, i be siiriŋ air conditionoo kono la. I be a fo la Gambia is good. Gambia be dookuu kaŋ. Because why? Itelu la dimbaalu be kodoo domo kaŋ. I be laariŋ air conditionoo kono. Wo le ye a ke Gambiyankoo moolu ɲanta kuliŋ na le. This is so sad. I ye a je. So, ɲiŋ mu feŋ ne ti, moo bee le mu. Ite be party wo party to. Because jaŋ different, meŋ kummaayaata jaŋ bankudiyaa. I ye a je, bankudiyaa le kummaayaata jaŋ. Ɲiŋ ɲanta bo la le. Bari muŋ ne be ɲiŋ bo noo la? Because moolu ɲanta moo le soto la. No, no, a maŋ tara funti ka video de. No, no, no. N ka juloo le bondi rek. Because it's very important. Sometimes, moolu ye a loŋ muŋ ne be keriŋ. Where is our tax? Taxoo kodoo le. Bansaŋ Ɲaani ka meŋ joo millions of millions of dollars le a year. But where is that millions? Ferryoo ɲanta tara la jaŋ ne, meŋ ye a loŋ moo bee ɲanta sii la le masiŋo ye a mala. A ye moolu samba. Bari muŋ ne ye a ke hani bii moolu ka juloo taa ka a saba? Huh? It's so sad. Yeah, bari bolonkono ntelu, bolonkono ntolu ne faŋo ɲanta a yita la ɲiŋ na ko ntelu mu moo le ti. We are not animals. So muŋ ne ye a ke ntelu, niŋ i be tee la ɲiŋ baa la, i faŋo le ɲanta a saba la. Bankoo la taxoo kodoo le, Bansaŋ ali ka meŋ joo ali le. I ye a loŋ, niŋ moolu loota i ka a fo ko haa, this is not about politics. Moolu kana ɲiŋ miira politikoo ti. I ye a loŋ waatoo doo, niŋ a naata bankoo la interest, ali politikoo landi. It's not. I ye a je de, moo doo be diyaamu kaŋ bii, wo be diyaamu kaŋ ne because of a ye balafaa meŋ soto, a ye ŋaniyoo meŋ soto a la wuluu bankoo ye. No, a te diyaamu la. I ye ɲiŋ ferryoo je niŋ a be jaŋ, a maŋ nte toora feŋ na. Wallahi. Bari muŋ ne mu, atelu meŋ be jaŋ, nte niŋ atelu le wuluuta. A ye nte toora le. Because niŋ ite bota i la moolu maŋ bo, a maŋ bo. Bari bankoo diŋolu le faŋ ɲanta a bo la de. Moolu be siiriŋ State House kono la. Gambiyankoolu maŋ ɲaŋ politicienoo ye ali neenee. Niŋ i be sula la ali bulu politique carte kesoo la, i ye ne kuma diimaa bee faali. N be a la siloo, n be sanoo ke la jee le, n be diamondoo ke la jee le. Niŋ ali ye karteo fayi, i si ko i ko next 5 years. I ye a je le. Because jaŋ niŋ i la minister te soŋ na tee la jaŋ. Because i be a je la ko ɲiŋ mu time waste le ti, moo ye tara ferryoo kono for 20 minutes. I be muŋ ne ke la, i be ferryoo, i be taa makaati le la. Because i te sansoo fanaŋ saŋ na. Bari atelu mennu ye i sindi, ali ye i bula dookuwo la. Atelu le ɲanta loo la ka a je ko n be dookuwo meŋ na, i be a ke kaŋ ne fo i te a ke kaŋ. Bari niŋ n ko, no problem, meŋ be jee to, ali ŋa a bula a ye sii, Ala le ye a siindi. Ɲiŋ feriyoo be jaŋ foloo. I be kari la juloo le faliŋ na. Because ali ko Ala le ye a siindi. Yes. Ala le ye a siindi, bari juloo, ali fanalu be wo saba la de. For the past 50 years, biriŋ ntelu deenaani ka ntelu samba North, ɲiŋ feriyoo be jaŋ. Biriŋ nte baamaa ka n cika, I can't even remember. Saayiŋ nte la dinkewo jiibee, wo fanaŋ be feriyoo saba kaŋ. Ali ko m be development le mu ɲiŋ ti. Hey, this is not a development. This is the slavery. It's a slavery. Ite baamaa ye i capi, a ye i samba Bansang lopitaani. A bulata ɲiŋ feriyoo la. Ite ye meŋ, ite fanaŋ ye diŋo soto. Wo fanaŋ ye bula ɲiŋ na, a be a juloo saba la. It's a slavery. It's totally, it's a slavery. Gambiyankoolu, ali sonta baŋ, ali maŋ soŋ baŋ, this is a slavery. Ɲiŋ mu joŋyaa le ti. Billahi, wallahi, tallahi. Ɲiŋ mu joŋyaa le ti. Ɲiŋ bankoo ka feri kutoo londi jaŋ, a maŋ i taa feŋ na. They can do it. But why they are not? Because muŋ ne mu, ntelu faŋolu le ye a yita le ko ntelu kay, ntelu maŋ worry. Don't worry. Niŋ i naata, ali ye ali la baa fee. Meŋ ye a bala faa faŋ wara. I buka kuu ke a la, ali kana a baa fee. Ali ka ɲinsoo fee. Because muŋ ne mu, ali faŋolu le ye a ke, i ye i ɲaa duŋ ali la. M be meŋ fo kaŋ le, moo meŋ sonta baŋ, fine. Niŋ meŋ maŋ soŋ fanaŋ, that's fine. We gonna face together. Ali a jiibee, ɲiŋ feriyoo niŋ a tara masimmaa le mu ɲiŋ ti, dambiŋ bee teeta. Bari ali a jiibee, hani bii m be baa teema. Haa, i be siiriŋ Banjul. I be siiriŋ air conditionoo kono la. Foɲoo be i fee la, ntelu fele kandiriŋ jaŋ. Aduŋ ntelu le ka i joo. We pay for them. Ntelu le ye i sindi ofisoo kono. Ŋa i sindi muŋ na le jee? Puru m be meŋ kono jaŋ, wo ye bo. But no, they can't. Adi, i be fele i be buŋolu loo kaŋ. Wo le ye a ke Gambiyankoolu ɲanta kuniŋ na le ɲiŋ politikoo kono le. Ali ŋa loo n na bankoo, especially youtholu. Bansang jaŋ, muŋ project le be jaŋ, fondinkewolu ɲanta feŋ ke la meŋ na? I be a fo la moo ye a ka nte back way la. Why not? I be muŋ ne ke la? Because niŋ mansakundaa maŋ bundaa yele noo fenkoolu ye, fondinkewolu ye, ali ye a expect i be muŋ ne ke la? Moo be siiriŋ a la suwo kono. Yes. I ye muŋ ne open i ye fondinkewolu ye? Fondinkewolu, ate le mu ɲiŋ bankoo la future ti. Ay, why not? Because i maŋ feŋ ne yele Bansang jaŋ. Moo be karaŋ na muŋ na? I ye a je, aduŋ niŋ politikoo siita, ate le ka sii gelegele santo. Ali be wuuri la, ali ye ali tewo siti. I be a fo la, boys, billahi wallahi, we have a future for you guys. Don't worry. Niŋ i kaɲata, i ko foolish people. Next 5 years, bye bye. I ye a je le, i ye diŋolu cika, i ye i samba abroad. Biriŋ i kaɲata, ɲinnu meŋ bee be jaŋ. Minista kiliŋ diŋo buka naa Bansang lopitaanoo to jaŋ. I la musoolu buka wuluu jaŋ. Muŋ ne ye a ke Bansang lopitaanoo waatoo doo blackout? Haa? Black, okay. Wo le ye a ke politicienoo, i kana soŋ i ye n na maarii kuyaa. Wallahi, ali n kana kuyaa. A maŋ jari a la. Ali n kana kuyaa. N te tara noo la parti kiliŋ, bari ali n kana soŋ i ye n kuyandi. Because niŋ i ye n kuyandi, ntelu le ka ɲoo futuu. Ntelu le ka ɲoo baadee. Itelu be siiriŋ Banjul, i ye ntelu bundi ɲoo la, m buka taa ɲoo baadee, m buka sali dulaa kiliŋ, m be kamfaariŋ ɲoo kamma, m buka ɲoo nafaa. Billahi, it's a slavery. Ali kana soŋ politicienolu ye n dammaŋolu kuyandi. A maŋ jari a la. Ali jiibee siiriŋ Banjul. Nte niŋ ite be siiriŋ ɲaani, Yona, Kuntiŋ. Ntelu buka ɲoo toofu. It's the same. Meŋ ye n bula ɲoo la, wo be siiriŋ, a be jii sumaa miŋ na. Ntelu la jiyo be kandiriŋ. Ka a miŋ faŋ, it's a problem. Ntelu buka ɲoo toofu. M buka ɲoo futuu. Because of moo fula. Ɲiŋ ɲanta bo la le, ali n kana kuyaa. N te tara noo la parti kiliŋ de. Wo te possible noo la. Bari ali n kana kuyaa. Ali n kana soŋ politicienolu ye n divide. Meŋ kummaayaata jaŋ, wo le mu bankoo la interest. Whether i mu Fuloolu ti baŋ, i mu Joolaalu ti baŋ, i mu Mandinkoolu ti baŋ, Kasinkoo, Bayininkoo, ite mu sii wo sii, bari niŋ banku diŋo le mu i ti. Meŋ kummaayaata jaŋ, wo le mu Gambia. Billahi. Niŋ a naata siyo la, wo maŋ kummaayaa de. Bankoo le kummaayaata, because m be ɲiŋ feriyo kono jaŋ. Sii jamaa le be jaŋ. M bee le be mixiriŋ jaŋ. Bari i maŋ a je i ye m bula juloo saba la. For 50 years, m be juloo saba kaŋ. What is going on? 50 years. Bansang i ka juloo le saba. Moolu la kodoo le, taxoo kodoo le, n ka meŋ joo. A fanaŋ a te mee la i bi naa la meat farmers to. Oh my God. Gambiyankoolu, ali ŋa kuniŋ politikoo kono. Meat farmers store. Meat farmers store be naa wuli la koteke de. I bi naa wuli la le ka a le ko m bi naa yaayi la, ŋa naa senelaalu jiibee. Niŋ i naata, ali i bayi. Billaahi, niŋ mansakundaa naata saatee wo saatee to, ali mansakundaa moolu, ali i bayi. Niŋ ali maŋ i bayi, ali kana taa i la mitiŋ dulaa. Last year, jambandoo 700. Muŋ ne ye a ke this year wo be taa 2000? I ka a fo moolu ye Ukraine la keloo. Hey, Ukraine niŋ Russia niŋ Gambia maŋ connect feŋ na. Bari because i ye a muta ko n te kuu kalama, i ka a fo i ye ne ali i neenee. Because i maŋ karaŋ, i te feŋ kalama. Bari m be meŋ fo la le, jambandoo, because last year, mansakundaa ye a loŋ ne kartee fayoo le be a kaŋ naŋ. I si meŋ ke noo pour ali ye kartee fayi, i ye jambandoo ke a le 700. Bari ɲinaŋ i ye a loŋ ko i ye kartewo soto le, i be siiriŋ air conditiono koto la, ali baluuta, ali faata, they don't care. I ko 2000. Atelu ko ɲiŋ mansakundaa ye balafaa soto ate le ba. Hey, ali ŋa bo ɲoo neenee la. Billaahi, politikoo, a tambita ɲiŋ na le. I ka moo je doroŋ, i ko because kaari le ka kaari support, nte la haaju ti jee. Nte be ɲiŋ support la. Kaari politikoo tambita wo la le de. President Adama Barrow diŋolu, a bee be America. A kaɲata luŋ meŋ, kari kiliŋ, a ye a diŋolu niŋ a baari musoo diŋolu, a ye i bee cika. A ye i samba America. Aduŋ a be i samba la luŋ meŋ, i niŋ moolu diŋolu be siiriŋ class. Muŋ ne ye a ke a ye wolu tu jee? A la ministersoolu. A felente a niŋ a la ministersoolu niŋ meŋ kuulanta, i ka taa Dubai le, England, America, i la musoolu check up, ka taa i kuŋo jiibee fo a ka i dimiŋ ne faa. England. Ite be siiriŋ Bansaŋ, i taa jee, i be jee pour i ye booroo soto, kuraŋ faŋ offta. Kuraŋ. Gambiyankoolu, ali ŋa kuniŋ politikoo kono. Billaahi, nte meŋ ka diyaamu jaŋ ɲiŋ bankoo, haa. Billaahi, hani a tara bataa la, nte te bataa la, Ala la deemaaroo. Sanji 21 nte maŋ tara ɲiŋ bankoo kaŋ. N na diŋolu baŋ, n na musoolu baŋ, a bee be Amerika le. Bari niŋ i ye a je m be looriŋ ɲiŋ tiloo ka diyaamu a moolu ye, n na wuluwo lelu bi jaŋ. Nte wuluuta Ɲaani le, m batakuŋo be Buruliŋ jee le. Niŋ nte kanata, Ɲaani maŋ kana, nte maŋ kana. Bari ali ŋa lamoyi ɲoo la. Ɲiŋ maŋ ke sii kuu ti. Ali ŋa lamoyi ɲoo la ko mansakundaa be tuluŋ kaŋ moolu la le. Ɲiŋ tuluŋo ɲanta stop la le. Bansaŋ muŋ ne ye a ke hani bii ntelu ka juloo saba? For 50 years, ferryoo, i ka juloo le saba. M be looriŋ jaŋ ne, ali ye a je le. Ferryoo, i ko jiyo le be a kono, i ye jeneretoo bula ka jiyo wiidee. Ferryoo ka jiyo taa. This is so sad. Ferryoo ka jiyo taa, i ka jeneretoo bula ka jiyo wiidee. Ali ka loo, ali ko ɲiŋ mansakundaa, ɲinnu be ɲiŋ bankoo develop kaŋ. Look at the young. Ɲiŋ bankoo be labaŋ na atelu le bulu. Ali la future le. Jaŋ dulaa lonta tara la jaŋ ne atelu be karaŋ kaŋ daameŋ. Niŋ ali jiita karaŋo la, atelu fondinkewolu. Niŋ ali maŋ dookuwo ke noo mansakundaa ye, bari ali si ali faŋ balundi. Hey, leberee si a tu moo baluu noo, because bii niŋ semboo be i la, sooma semboo te soto la. Wala londoo le ɲanta tara la kuŋo kono la. Hani a tara i la baloo weakta, bari londoo buka weak. Bari mansakundaa ye muŋ ne provide fondinkewolu ye? Nothing. Niŋ i wulita i ka a le ko ali naa. Gambiyankoolu, ali fata benna kini domoo la politicienolu nooma. Ka tara benna kinoo lapi la, ka tara wuuri la. Tantaŋo be kosi la, moolu be kaajoo doŋ na. Bankoo tambita wo la le. N na musoolu. Ok, ali a jiibee. Musoolu felenti jaŋ bii, atelu le ka diŋolu wuluu. Atelu le ka taa lopitaani. Maybe doolu faŋolu be jee, i be taa kaŋ lopitaani le. It's so sad. Ok, niŋ saayiŋ saayiŋ kuurantoo be jaŋ emergency, a be taa noo la ɲaadii? Because ferryoo masiŋ te a la. Ɲiŋ ne mu kuwo ti m be meŋ kele kaŋ. Gambiyankoolu ɲanta a loŋ na ɲiŋ ne be keriŋ ko President Adama Barrow niŋ a la moolu ɲinnu maŋ naa pour ka ɲiŋ bankoo kanandi, i naata le ka i faŋ sembentuyaa. Ali baraka baake, n kontaanita baake, Yusol, ali baraka, Ala mu Ala ye n niŋ ali joo. Bari n ka meŋ fo ali ye, ali ali la future miira. I ye a je Adama Barrow, Ousainou Darboe, ali sii, ali ye a jiibee, muŋ ne mu ali la future. Because Ousainou ye diŋolu soto le wo Canada. Adama Barrow diŋolu bee be karaŋ kaŋ America, wo Canada le. Bari atelu be bula la jumaa le nooma? Meŋ ye a loŋ ko a be paree ali la future la. Ɲiŋ dulaa le mu dulaa ti meŋ kummaayaata. Ali baraka baake. Nte Lamin Silla. Lamin Silla. Ntelu mu yeloo le ti de, UDP. N ka kumoo fo, ntelu mu UDP-nkoo le ti de. Bari m be meŋ fo la ali ye, ali bee kafu naŋ, ali ye ali buloo duŋ moolu bulu. Ŋa ɲiŋ bankoo bondi ɲiŋ moolu bulu de. Ntelu te n foɲo la keloo la de. This is very sad. Ŋa, exactly. Ali kana soŋ i ye n bulandi ɲoo la de. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ali abaraka baake. Ali niŋ ali baadimmaa lemu, Lamin Silla, Bronx, New York. M be tee kaŋ le Bansaŋ baadaalu la, pour ka diyaamu moolu ye, special fondinkewolu mennu ye a loŋ ko i be wuru kaŋ ɲiŋ president nooma, ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko direction te a la, a maŋ a loŋ a be taa daameŋ. So it's very important ka diyaamu moolu ye. Ɲiŋ bankoo is very sad. It's very sad. Ɲiŋ feriyoo meŋ m be bo kaŋ a kono teŋ. Ɲiŋ feriyoo be jaŋ biriŋ ntelu maŋ wuluu. Biriŋ ntelu maŋ wuluu. Ntelu wuluuta ɲiŋ wo le kono, ɲiŋ feriyoo be jaŋ. Ntelu menta wo le kono, ɲiŋ feriyoo be jaŋ ka a juloo saba. Ntelu saayiŋ taata fanaŋ fo ntelu ŋa diŋolu soto. Wo diŋolu fanaŋ menta kotenke, wolu fanaŋ be diŋolu soto kaŋ. Still, jaŋ feriyoo le ka saba jaŋ. I ye a je le, niŋ moolu ka loo, i be moolu feeyaa la. I be diyaamu la, i be kumoo fo la, meŋ ye a loŋ ko tooɲaa te jee. I niŋ baala, i niŋ baala. Next, a na baloo be kandi la ɲiŋ feriyoo kono bii de. No, wo le je, bari. N ko bari m maŋ a loŋ fo na ke ba, a be diyaamu kaŋ ɲiŋ ne ba fo i ko ɲiŋ no, a ka be diyaamoo la, n ko hani bari because m be live le. Ɲiŋ kay ɲiŋ wo le nte. Haa, m be live le, bari level of understanding ne be lack. Wo le be jaŋ, bari a te fo la moo kooma, because meŋ mu problemoo ti, ɲiŋ bankoo is a sad nation. Very big sad nation. It's a sad nation because niŋ i ye a jiibee, niŋ i ko bii ntelu la ɲiŋ bankoo, Ɲaani, ka bo Fuladu niŋ Ɲaani, baa le ye n connect. Yeah, exactly. Niŋ i ko ntelu la ɲiŋ baa, hani bii moolu ka juloo le saba. Saba ka taa, yeah. Juloo. For more than 50 years, hani bii juloo ka saba. How many people are understanding? Exactly. That is the trouble. Yeah. A bari n ka wo le fo i ye, wo le ye a ke n ko i ye ko politikoo. Ali kana soŋ politikoo ye n dammaalu waalindi. Exactly. Ali ŋa bankoo la interest jiibee. Wo le kummaayaata. It doesn't matter. Hani a tara i baadiŋo le, bari niŋ a tara ate be agenda le to meŋ maŋ ɲiŋ bankoo fee bo, bori a la, forget about him. Yeah, exactly. Because ite diŋo le soto jee, i be naa diŋo le soto la jaŋ. Exactly. That's the most important thing. Wallahi Gambiyankoo, ka Gambiyankoo karandi a koleyaata. No, a te ke la noo. A koleyaata, bari a te fo la. Bari a te fo la moo kooma. M bee le be jaŋ de. Jaŋ. A te fo la moo kooma, we all will. Minnu je, minnu ka a support, wolu le la baluwo be deteriŋ. But we all will face it. Niŋ meŋ sonta baŋ, meŋ maŋ soŋ baŋ, a te fo la moo kiliŋ kooma. Ntelu be diyaamu la le doroŋ, ntelu be continuer la ka diyaamu. Moo te ntelu dendi noo la ɲiŋ bankoo kaŋ, hani i ye kidoo loo nte kuŋo la, nte Lamin be diyaamu la. Because n ɲaa be meŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ, billahi, ɲiŋ te agenda ti ŋa meŋ faasaa nuŋ 2016. Yaa. 2016, maa. I be jii la jaŋ. I ka a mara suraatu saloo. La ilaha illallah. Ko nte la lampoo te tee la. Thank you, guys. Respect. Uncle. Respect, respect. Give us, you buy something, man. Big man. Respect. Welcome down. No, that's not a problem. But I like you very much. No, to give me the eye, that's not a problem. But the problem is, not bad, the first person who is coming this. No, it's okay. May God give you long life, huh? Give you more happiness. You know? I'll give you 200 bucks. So, respect. That guy has to change. Ali kana soŋ politician wolu ye ali nene. Billahi, politician wolu de moo nene. Okay. Ali niŋ baala, ali niŋ baala. Ali niŋ baala, amiina, amiina. Ɲiŋ balafaa warata baake. Aniŋ atelu musoolu. Atelu le ka bataa. Atelu la kuwo kante balafaa. Because atelu le ka taa noosi. Na? Ewa, ewa. M be naa baala. Ano. A saama, jelu loŋ? 100. Okay. Ali la ɲiŋ feriyoo de, m be a demonstration la fo masiŋo naa jaŋ de. No, we gonna fight for it. No, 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 no. Moolu te labaŋ na ɲiŋ na, moolu be dalasi 100 joo la, i be feriyoo joo la dalasi 100, i be feriyoo saba. Huh? What kind of nonsense is that? You paint, ali ye a je. Ali ye a la tiketoo je. Ali ye a je. Dalasi 100 ŋa wo le joo. After ŋa feriyoo saba fo n kuwo ka n dimi. I ye a je. Ŋa feriyoo saba, ŋa n na motoo fanaŋ joo. I ye a je. Instead of ŋa sii, masiŋo ye a samba, ŋa tara siiriŋ, bari no, n faŋo ye juloo saba, fo n pareeta, julu saba koolaa, n fele dalasi 100, i ko n ɲanta juutii le joo la. I ye a je. I ye a je. So, m be meŋ fo kaŋ, m be meŋ fo kaŋ. A ɲininkaa, ma. Kilo. Niŋ moolu be looriŋ i ka a fo ali le ko, ali Bansaŋ jiibee, m be Bansaŋ ne kono jaŋ. Welcome to Bansaŋ. Ntelu be Adama Barrow, ntelu be i kele la le, m be continuer la ka i kele. Wallahi, hani a danta nte kuŋ kili la, nte be i kele la. Billahi. Because ŋa kuwo meŋ je ɲiŋ bankoo kaŋ, a balafaa warata, a ɲii kuyaa warata. So much so, i buka a miira faŋ i be ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko 200. I buka a loŋ faŋ ko i be ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali a jiibee doroŋ. Niŋ moolu diyaamuta i be a fo la le ko, haa, UDP nkoolu, ali kana i danku. I ɲoŋ faŋ jawoo a te keeriŋ. Ɲiŋ, this is not about UDP. This is about the Gambia. I ye a je le. Bari thank God, because muŋ ne mu, niŋ i ye a je moolu ka a fo UDP nkoolu, because itelu le mu moo ti, mennu ye ɲiŋ bankoo kanu. Niŋ ali be patiyo ɲiniŋ na, meŋ ye bankoo kanu, meŋ be paree ka ɲiŋ bankoo defend, UDP doroŋ ne mu. A koolaa bee moo selfish no. Yes. Bari hani i keta tooɲaa moo ti, i ko i mu UDP, i ko i be UDP. Yaa. Hani i ka tooɲaa le fo, i ko UDP nkoo le mu. So wara ɲiŋ mu kayira baa le ti puru, alhamdulillah. Moolu ka loo i ka a fo moolu kendoolu ye ko ali be UDP le. I ye a je. Wo mu Ala tentoo le ti. Wara UDP nkoolu, Alamoo Ala ye naa ali joo, ali ye kanoo meŋ soto ɲiŋ bankoo ye. Alamoo Ala ye ali joo. Because ɲiŋ bankoo moo kendoo bee, i ka muŋ ne fo UDP, hani niŋ a tara i be dookuwo la Adama Barrow la mansakundaa kono. Niŋ i ka tooɲaa fo, i ko UDP nkoo le mu. Niŋ i ko ali ŋa kodoo suuɲaa, ite ye i baŋ, i ko no, ɲiŋ mu UDP nkoo le ti. Aduŋ banku diŋ kendoo bee ɲanta maa la wo le ɲaama. Ka bankoo protect, ka bankoo la naafuloo protect. Bari i ka moolu le kele, mennu ka wo ke. Wala si a loŋ ɲiŋ moolu maŋ silaŋ Ala ɲaa, i maŋ silaŋ Kiilaa la, i be loo la hani a tara i be duŋ na jahannama le, bari i be loo la ka bankoo kodoo baa tara i ye a tiɲaa. But Gambia diŋolu, a tuta ali faŋolu le bulu. You have to stand on your ground. Ka make sure ɲiŋ bankoo a te tara la moolu bulu la, mennu ye a loŋ i be a kele la comme ça, itelu la family le taa mu. I ye a ke taa i la family le bulu. I ye a je le. I ye a je le. Thank you, Ibrahima Dansoba. Baraka baake ka taa Sado Dibasi. Ala baraka baake, Bansankoolu ye ali kontoŋ. Ka taa bula Galaman Son la, ŋa i fanaŋ kontoŋ baake. Aisha Dabo, ala Bakary Jadama, ŋa ali bee kontoŋ, ala baraka ba Misa Njai, thank you very much, ŋa ali bee kontoŋ. Ibrahima Jaite, ala baraka. Malam Fati, ŋa ali bee kontoŋ, alhamdulillah. M be ali ye Gambia le, Efo Mane, Princess Bintu, ŋa i fanaŋ kontoŋ baake, ala baraka. Asman Strong, ala bee baraka, alhamdulillah. Gambiyankoolu ye ali kontoŋ. M be meŋ fo la ɲiŋ bankoo ye doroŋ, is very sad. It's a sad nation. Biye Malang, Malang, ŋa i fanaŋ kontoŋ baake, Muhammad Dabo, thank you very much, ala baraka baake. Yeah, oh yeah, Malang, m be i la town le de, Bansaŋ. N ko m be Bansaŋ ne nak, ala baraka baake. Saayiŋ m be naa taa kaŋ Basse le, inshallah. M be ali sinso duwaa la, fo Ala si ɲiŋ maa samba, ka ɲiŋ maa murundi naa kayira kono la. Ŋa ali bee jayi, ŋa ali tentu, ali la jiibeeri kuu ɲiimaa la, aniŋ ali la lamoyi kuu ɲiimaa la. Ali si a loŋ Gambia ka feŋ feŋ fo ali ye, niŋ ali be diaspora le, a bee kuma kenseŋ, ɲiŋ bankoo buka taa kooma, ɲiŋ bankoo buka taa ɲaato, a be taa kaŋ kooma le every single day. Alamoo Ala ye n deemaa, bari bankoo ɲiŋ na kuwo balafaa warata baake, because a be moolu le bulu la. Allahu akbar. Balafaa te i la. Balafaa te i la aduŋ. Salamu aleykum. Gaasoo le be ali bulu le. Waaw. I ye a je. So, a balafaa warata baake, bankoo moolu, a be moolu le bulu la, they don't care. So, bankoo ali baluuta baŋ, ali maŋ baluu baŋ, itelu la haaju ti jee wo. Because itelu, kuu kiliŋ ne be itelu bulu, itelu succeed ta le in life. A munta itelu ɲanta meŋ soto la, i ye wo soto le. Wo i be a soto kaŋ ne. Bari atelu mennu ye a loŋ ko, banku diŋolu mennu, ali la baluwo, ali buloo maŋ ali kuwolu beŋ. Atelu la kuwo balafaa warata. So, wo ye a nandi ko it's very sad ka loo, ka bankoo je a be ɲiŋ ɲoŋ bulu siifaa kono ke de. A ko sansiroo doo be kooma jaŋ. I ko Yaya Jammeh sansiroo. Ok, yeah. A be kooma le, ko non dara ni je, ko gas, lafita gas lo do san. I ye a je. So, a ko bala fo a warata baake, bari a mara nte Ross la baara naata, wo si naa jaŋ. Niŋ wo nte m be soroŋ na. M be soroŋ na, yeah. I ye a loŋ wo be a tara saayiŋ m be sayi kaŋ na. I ye a je. So, ŋa ali jayi ka ali tentu baake, m be meŋ fo la ali ye doroŋ, Ala moo Ala ye n deemaa, ɲiŋ bankoo, moo wo moo ka a je ko ɲiŋ bankoo be taa kaŋ ɲaato le. A be ali nene kaŋ, moolu be siiriŋ, wolu faŋolu, londoo, idea faŋo te i bulu i be ɲiŋ bankoo samba la ɲaamiŋ. Yeah, idea te i bulu de. Ɲiŋ bankoo be muru kaŋ kooma le, konkoo dunta bankoo kaŋ, konkoo. Konkoo, diasporankoolu, ali kodoo kii naŋ de, ali la moolu ye feŋ feŋ faa le, wo le mu tooɲaa ti, konkoo le be jaŋ. Mbuuroo saayiŋ saatewolu kono, mbuuroo faŋo buka soto. Konkoo dunta. Gambia konkoo le be jee de. Ali bee si a loŋ wo ɲaama. Niŋ moo wo moo la moo be jaŋ, i be banta la, kodoo kii a ye de. Ɲiŋ bankoo, Adama Barrow niŋ a la mansakundaa ye kodoo, ye konkoo dundi ɲiŋ bankoo la. People are hungry. Yeah. And because a londoo te i bulu la, a ŋaniyoo fanaŋ te i la, i si loo noo ɲaadii le, ka ɲiŋ koleyaa bondi noo moolu kaŋ. A te i la de. A ŋaniyoo te i la, a feeroo fanaŋ te i la. So, wo la, Ala maŋ deemaa la. Ŋa meŋ fo ali ye doroŋ, biriŋ karte fayoo be naa kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti. Ka a fo ali ye ko ali kana a bula ɲiŋ kewo nooma. Ali kana a bula a nooma, ɲaalomaa niŋ i be bula kaŋ finkintee nooma. Niŋ a ye i joloŋ dinkoo kono i ye tawu. Because n ko i ye a la ɲaa te a la. The same thing. Adama fanaŋ be wo le ɲaama. You know? Adama fanaŋ be wo le ɲaama, ŋa a fo ali ye ali kana a bula a nooma. Daliiloo meŋ ye a ke n ko ali kana bula a nooma. Daliila koo le mu fere. A maŋ ke ŋa a kowoo. Bari a maŋ londoo le taa bulu, wo miirayaa kendoo. Meŋ ye a loŋ a si ɲiŋ bankoo samba noo, a bankudiŋolu lafita a la ɲaameŋ. Bari i wulita, ɲiŋ moo selfish le mu. I kilita ali ye ka ali ko, ali kana a kartewo dii la. Ɲiŋ mu Mandinkoo le ti. Ali ye a dii, atelu Fuloolu, ali bee be taa Jine le. Joolaalu, ali bee be taa Casamance. I la wo naafikiyaa siifaa, i ye wo le ke. Moo kendoolu ye a loŋ ko i be kuma kenseŋo fo kaŋ. Bari moo doolu wolu believe te i la de. Ka a je ko i ka meŋ fo wo le mu tooɲaa ti. Bari bii m be meŋ kono, m bee le be m ɲaa feka kono. Gasoil be jee? Gasoil te jee? That's terrible, man. Gasoil te jee. I'm in trouble. Aduŋ hani ŋa a saŋ ɲiŋ suruwaa ma. Oh my God. M be a fo la ka a soodi. Ala maŋ deemaa. N ka Ala maŋ deemaa. Wala ŋa taa jana maa fo. I ye a je. So, moolu ye meŋ fo ali ye, a fele, m be gasoil ɲiniŋ na foloo. Gasoil maŋ soto. I la essence o essence to, gasoil maŋ soto. Ala do moo mennu ka a fo ali ye Gambia smiling coast. Nuŋ ntolu mu smiling coast. Saayiŋ crying coast. Konkoo moolu faa la, i ka a fo ali ye smiling coast. Moolu be faŋ nene kaŋ. Ɲiŋ bankoo, there is no smiling coast here though. Yeah. Because bankoo moolu le bulu, wolu maŋ keyaa de. Aduŋ i bee fele keta kodi tiyolu ti. I bee keta kene tiyolu ti. I bee keta koridaa tiyolu ti. Mais hani mennu ye a loŋ ko kunuŋ i be luwaasoo la, i be ke la luwaasoolu faŋolu joo noo. Bii koridaa kendoo le be looriŋ i bee. Ali la kodoo, i ye wo le taa ka a suuɲaa ka taa koridaalu saŋ ka i loo. Ali be siiriŋ, ali diŋolu te lopitaani boori kendoo te dii noo la ali diŋolu la. Ali be siiriŋ, ali la baluuɲaalu be koleyaariŋ every single day. I ye a je. Bari ɲiŋ moolu be siiriŋ, moo selfish diŋolu. I ye ali la kodoo bii, instead of i ye a dundi ali la lopitaanoolu la kuwolu kunna, ali la baluwolu la kuwolu kunna, no, i bee be koridaa loo la. Hani mennu be luwaasoo la bii, i bee keta koridaa tiyolu ti. Just less than 5 years. I ye kodoo bondi mintoo la. Because komboŋ ɲiŋ doolu ye koridaa saŋ daameŋ, hani i ye i siti le, janniŋ i be faa la, i te a kodoo bondi noo la. Wolu ye taa koridaa kenseŋ saŋ millions. I ye naa invest ka a loo, meŋ ye a loŋ ko fanaŋ millions. I ye a kodoo bondi mintoo la? Wolu be muŋ dookuu la Gambia kono, meŋ be wo kodoo sii la i ma? Bari i ye a je le ko, beeyaŋo be daameŋ, a ka, i ye a sii daameŋ a ka baluu wo le to. Ala ɲaa silaŋ baluwo. Moolu la naafuloo, ali ka a taa, ali be a suuɲaa la. Ali ka a fo, i ye ɲinsoo sii daameŋ a ka baluu wo le to. Nte ko ali mu ɲinsoo le ti. Nte ko ali mu ɲinsoo le ti. Ali be moolu la kodoo tapaleyaa suuɲaa la ka a ke ali la haajoo ti. Ala maŋ sii noo de. Ali niŋ Allah subhanahu wa ta'ala bendulaa si koyi fer. Because ali be moolu la kodoolu joo la. A te baayi la. Gambiyankoolu, ŋa ali jayi, ŋa ali tentu baake. M be ali Fuladu le, Bansankoolu ye ali kontoŋ. Gambia, niŋ i ye a je waatoo doolu fo ŋa naa ka a yita moolu la muŋ ne be keriŋ, a kummaayaata baake. Because hani bii moo doolu be jee ɲaa be wolu la bari i buka jeeroo ke. Doolu be jee tuloo be i la i buka moyiroo faŋ ke. Wolu ye feŋ feŋ moyi mansakundaa ye a fo doroŋ, i ye wo le muta tooɲaa ti. I ye wo le fanaŋ muta kumoo ti, wo le ɲanta ke la. Bari itelu, they don't care. So wo ye a nandi ko ntelu be meŋ fo la bankoo diŋolu ye, ali ŋa lafi n faŋ na. Gambiyankoo, lafi i faŋ na de. Niŋ moo ko i ye ko lafi i faŋ na, moo doolu ka a miira ko i ye nendiroo ke. I ye a je. I ye a je. So, moo doolu ka a miira, jaŋ ne mu Bansaŋ ti, Bansaŋ lopitaan. M be tambi kaŋ lopitaanoo la teŋ. Jaŋ ne mu Bansaŋ lopitaanoo ti. Ŋa a loŋ moo wo moo niŋ i be jaŋ, na jaŋ, i ye a loŋ ne, hani i be Gambia jaŋ ne, bee ye a loŋ ne ko, you know, jaŋ ne mu Bansaŋ ti. Hani i maŋ futa jaŋ, bari i ka jaŋ moyi le, Bansaŋ lopitaan, Bansaŋ lopitaan. N fele tambita wo le la teŋ saayiŋ. Alhamdulillahi, Gambiyankoolu, m be meŋ fo kaŋ le doroŋ, ntelu be continuer la ka a fo. A tuta Gambiyankoolu faŋolu bulu. Niŋ meŋ ye a muta ko ɲiŋ, niŋ meŋ ye a muta ko ɲiŋ mu Niŋ meŋ ye a muta ko ɲiŋ mu UDP kuwolu. Gaasuweloo be jee le? Haa? Gaasuweloo be jee le? I ye a je. Haa? Haa? Moo? Coupon, hani coupon te. Ko ate ka coupoŋo doroŋ ne waa? Ok, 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 ok. Ok, problème t'a la, baraka, baraka. I ye a je. Ko coupon. Nte maŋ ke mansakundaa doo, ko a maŋ moto. Coupon te ntelu buloo kono. Ala be la sanseeroo le ko coupon. Ala bankoo kodoo bee ka taa coupon, coupon, coupon. Haa. Coupon. Moolu ka si masiŋ maa, a siŋo tilinte. Ali ɲaa mee, this is dangerous. Moo faŋo si a crash noo ɲiŋ na. Police la masiŋ maa, fo police jaŋ. I ye a je. So, ali ye a je le. Wo sanseeroo to, wo le ke coupon. Ŋa a loŋ wo ŋa kunu kumbaalu le ka, wo le ka sanseeroo kumbaalu. Kaatu a ko n ye coupon le be ali bulu baŋ. Kana ko ali taa Jah Oil. Ayi, ayi, ayi. Wolu mu kunu kumbaalu le ti. Ayi. Nka wolu mu kunu kumbaalu le ti. Ayi. So, Gambiyankoolu, ali be ɲiŋ situation le kono. Alamoo Ala ye n deemaa. Ŋa na mutoo le la jaŋ. Alamoo Ala ye n deemaa baake. Bari dookuwo loŋ. Jaŋ. Allahu akbaru. Gambia, wo Gambia. Niŋ i diyaamuta i ko i ko UDP nkoolu le mu, ali kana i daŋ, politiki waatoo tambita. Politiki waatoo be tambi noo la ɲaadii le? Bankoo be tiliŋ tiɲaari la ali bulu le. I ye a je. Politique. Ka be jee le, jee le. Feŋo, 2000 de la. Politique waatoo. 2000, 2000. Politikoo, ntelu si. A ko ye a yele, feŋ ko ye. Ntelu si n dee noo, nte n dee la politikoo la de. Because bankoo be moolu bulu la, niŋ ŋa n dee i be ɲiŋ bankoo waafi la le. I ye a je. Niŋ ŋa n dee i be bankoo waafi la le. So wo ye a tinna nte n dee la, m be diyaamu la, niŋ ŋa feŋ feŋ je jaŋ m be a fo la le meŋ be keriŋ. Because i be siiriŋ daameŋ, m bee le denta jee la. Ala ye le ye itelu harijee jee la doroŋ, bari m bee le denta a la, m bee la bankoo loŋ. Waraŋ niŋ ŋa n na bankoo dii i la, ŋa i taa dookuwolu la, m be i jiibee la le, ŋa i taa meŋ na, i be a ke kaŋ ne baŋ, fo i be i faŋ ne naafulu tiɲandi kaŋ jee. Bari Adama Barrow niŋ a la moolu, Gambiyankoolu ye i taa dookuwo meŋ na, i maŋ tara wo la le. I ye a je, janniŋ Adama Barrow be funti la, ka a ke daa set set la, ka daa Banjul fita. Muŋ ne ye a ke ate senelaalu la, ate jambandoo talaa la senelaalu ye? Because bii, A ye jambandoo talaa senelaalu, wo le fisiyaata ka taa Gambia, ka taa Banjul fita. Because niŋ i ye a meŋ i be fitaroo ke la, i konoo le be faariŋ. Konkotoo, wo ye fitari le ɲaa soto. Senelaalu hayina kumboo la, 24/7 i be wuru la. Jambandoo maŋ soto i te a saŋ noo la. Ntelu la saatewo, nte bota daameŋ, n maŋ moo je meŋ ye jambandi bootoo saŋ foloo. N maŋ a je. Jambandi bootoo, dalasoo wuli fula. Jambandi booto kiliŋ. Haa? Jambandoo dalasi wuli fula. Bari wo jambandi kiliŋo, last year, i jalla bo. Last year, i ye a waafi 700. Because i baa le kartee fayoo le be a kaŋ naŋ. I ko ɲoo ye ko aniŋ ŋa a daa diyandi ŋa i neenee ŋa i la kartewo taa i bulu la. Because i te kuu kalama. Niŋ ŋa i la kartee soto i bulu la, ŋa naa naŋ ŋa naa i punish. Bii Adama Barrow be Senelaa la, a be i punish kaŋ ne. Because wo mu punishmentoo le. Feŋ meŋ ye a loŋ i ka a waafi 700, wo feŋ kiliŋ i ka wo waafi 2000 bii ɲinaŋ. Seruŋ 700, ɲinaŋ 2000. Wo maŋ ke ɲoo punishoo ti? A be ali punish kaŋ ne. A be bankudiŋolu punish kaŋ. Bari bankudiŋolu faŋo le be i faŋ punish kaŋ, because moolu ye a fo ali ye. Bii meŋ be wuloo kono, niŋ i mu Senelaa ti, i be NPP baŋ, i be UDP baŋ, ite be party wo party le kono, niŋ a tara i ka senoo le ke, a dimiŋ bee be a dimiŋ, a dimiŋ be laariŋ a bee kaŋ. A niŋ kuyaa be laariŋ a bee kaŋ. Koridaa doolu bii, niŋ wolu ko i ye jambandoo, i ye a ke i la fenkoo la, a be sii koridaa bee, fo i ye jambandi booto 10 saŋ. Jambandi booto 10, wo mu dalasi 20000 ne ti. Senelaa meŋ ye a loŋ a buka maani bootoo saŋ noo, wo be dalasi 20000 bo la mintoo le? Jawara la waatoo Senelaalu ka i donto jambandoo la le. Because i ka Senelaalu donto jambandoo la le. Jawara ka wo le ke nuŋ, because a ye a loŋ jambandoo ka naa waatoo meŋ, samaa wuleŋo le mu. Senelaalu fuwaaroolu feŋ buka tara i bulu la. I ye a je. Feŋ buka tara Senelaalu bulu la. I ye a je. Wo le ye a ke ka i donto. Bari ite maŋ Senelaa donto. I maŋ feŋ feŋ ke, i ka a fo a ye ko 2000. I be jambandoo saŋ na 2000 la. Haa? So, ɲiŋ ne mu problemoo ti. Alamu Ala ye n deemaa. Alamu Ala ye kayiroo ke ɲiŋ bankoo ye. Bari Gambia diŋ be meŋ fo la doroŋ, this is not, muŋ ne keta? A be wo kaŋ ne fo? Haa, wo mu air conditioner. Ŋa ali jayi, ŋa ali tentu. N be ali bula la jaŋ foloo. N be meŋ fo la ali ye doroŋ, Gambia kay, a maŋ tara taa kaŋ ɲaato, a be taa kaŋ kooma le, moolu be bataariŋ ne, feŋolu bee daa be seereriŋ, baluwo be koleyaariŋ, konkoo dunta bankoo kaŋ. Niŋ i sonta wo la baŋ, alhamdulillah, niŋ i maŋ soŋ i la kuma be i faŋ bulu. N ko marché to n bee le ka beŋ jee. Ali abaraka baake, ŋa ali jayi, ŋa ali tentu. Ali niŋ ali baadiŋmaalu Lamin Silla, Bronx, New York. N be ali Lamin Silla UDP Online TV. N be ali Gambia le Bansaŋ saatewo kono la. Ka ali jayi, ka ali tentu. Alamu Ala ye n niŋ ali bee joo. Alamu Ala ye kayiroo ke n niŋ ali bee, Ala kiilaa horomoo to. Allahumma salli horomoo to, la ilaha kumoo baa koto, salli ala Muhammad. Ali abaraka baake, ali abaraka, ali abaraka. Tuŋ n be taa kaŋ Jimara, inshallah. N be naa duŋ na Jimara bankoo kaŋ. Albaaba, i niŋ baara. Ali beŋ. Haa? Aleykum salaam. Boss Ba. A be ɲaadi, kota. Iya, kota. Salibo. Salibo. Salibo, haa, na, Salibo. Ite ɲaanoo be kaŋ ne, maa la min to ɗon na. Maybe ka ɲe tele. Popular. Tele. Maybe ka ɲol, skeno. Kama. Ke tele to. Jamaa ke bande. I know. Abaraka yaa moy. Thank you. All right. Saayiŋ ntolu baane. I be a fo la ali a tu. Yeah, they don't have no choice. Yes. Bari ala, i la ɲina fanaŋ be daŋ so. Ayi. Ali abaraka baake. N be ali jayi la, ŋa ali tentu baake. Wo mu checkpoint o le ti. I ye a loŋ Gambia la checkpoint. Daasa nake wa daasa moo le. Ali be i bo, ali kana i blame de, i be i boloo le. I ye a je polisoolu. Nte buka i blame de, ka a fo moolu ali daasa moo le de. Yes. Niŋ ali be suŋolu ɲiniŋ na, ali taa State House. I ye a kuwa ɲiŋ ne. Yes. Aduŋ ɲiŋ polisoolu mennu be looriŋ teŋ, ɲiŋ polisoolu mennu be looriŋ tiloo koto la, i be motoolu jiibee la, it's very important. Bari ɲinnu maŋ tara joo soto kaŋ. Chicken change, i ka wo le dii i la. Mennu be siiriŋ air conditionoo koto la, wo le mu moolu ti mennu ye a loŋ ko i be moolu la kodoo bii la, i be moolu la kodoo bee suuɲaa la. I maŋ silaŋ Ala ɲaa, i maŋ silaŋ fanaŋ ko Ala, niŋ i faata kaburoo kono i be i ɲininkaa la wo la. No. I ka a fo ɲinsoo ka baluu, ɲinsoo ka siti daa a ka baluu wo le. Aniŋ tuloo ɲiŋ moo kuruŋ la. Bari Mandinkoolu ko karankewo ye i je ɲaameŋ, a ka i baarandi wo le ɲaama. Niŋ i ye a je Gambia la mansakundaa dookuulaalu ye Gambia diŋolu feeyaa. I jututa Gambia diŋolu la, i maŋ kaawa moolu ma. I maŋ loo noo bankoo diŋolu la suuloo la. Muŋ ne mu, i ye a je le ko ɲiŋ moolu be ɲaameŋ kayi. Ali i bula jee. Ali i bula i faŋ bulu la. Niŋ i ye a noo i ye baluu, niŋ i ye a noo i ye faa. So, wo le ye a ke Gambia, a kuwo balafaa warata baake. Niŋ i ye a je mansa meŋ Ala, ali ye a sindi just 5 years. Niŋ ali ye a je bii wo mansa be tuluŋ kaŋ ali la, wo mansa be ali feeyaa kaŋ, wo mansa ye a muta ko ali maŋ important, ali faŋo le ye a ke. Ali faŋo le ye a ke de. Ɲiŋ bankoo duŋ, ɲiŋ moo wo moo ka a fo ko ɲiŋ bankoo koleyaa be bo la, a be a neenee kaŋ ne. Ɲiŋ bankoo koleyaa, Ala doroŋ ne ye a loŋ a be bo la waatoo meŋ. Because muŋ ne mu, ali ye moolu le be siiriŋ ali la dulaa to, balafaa te i la. Miirayaa kendoo fanaŋ te i la. Kuu kiliŋ, wo le mu miirayaa ti meŋ be i bulu la, i be kodoo suuɲaa la ɲaadii le. I be koridaa loo la ɲaadii le. I diŋolu be taa karambuŋo to ɲaadii le, tubaaboolu la bankoolu kaŋ. I ye a je le. Bari atelu doobaalu mennu ye a loŋ ko atelu le loota i ye tiloo koto la, ali ye karitewo fayi i ye, ali ali faŋ ɲininkaa. Karite fayoo niŋ saayiŋ teema, ite ye karite fayi Adama Barrow, a ye i nafaa muŋ ne la? Ite ye karitewo dii Adama Barrow la, a ye i nafaa muŋ ne la? Niŋ a ye a tara senelaa le mu i ti, a ye ite nafaa muŋ ne la? I ye angiri bootoo saŋ 700 last year. Last year maŋ ke karite fayoo ti de. This year i ye karitewo fayi Adama Barrow ye. I ye wo angiri bootoo taa, i ye a ke 2000. Haa? I ye a je le. I ye a je. I ye wo angiri bootoo taa, i ye a ke 2000. I ye a je. I ye a ke 2000. Ok, wo mu, i ye a loŋ wo mu ɲoo neenee le ti. Because niŋ a ye a tara moolu kununta politikoo kono nuŋ, dambi nuŋ, niŋ Ala ye niyo sii meat farmers to la. Niŋ Adama Barrow naata saatewolu kono la, ko a ka naa senelaalu le jiibee. Atelu senelaalu ɲanta a bayi la le. Niŋ ali maŋ a bayi fanaŋ, moo kana taa a la meeting dulaa. Ali be taa, a be muŋ ne fo la de? Because a la seru meat farmers to. Atelu senelaalu, ali ye a ɲininkaa le, muŋ ne mu ali la suula? Ŋa a miira ali la suula kuwo meŋ ti, wo le mu ali ko a ye jambandoo. Senelaa jamaa le ye wo complain nuŋ. Ali ko a ye n na jambandoo, i si ali maakoyi jambandoo to. Because atelu fanaŋ la senoo, niŋ ali ko ali ye sotoo ke, jambandoo le ka ali maakoyi. Aduŋ i ye ali laahidi le, i ko ali ye ko m be jambandoo dii la ali la. Bari jambandoo le. I ye jambandoo waafi ali ma dalasi 700 seruŋ, last year. Ɲinaŋ the same jambandi booto kiliŋ. The same size, a maŋ ke ko seruŋ taa le warata ɲinaŋ taa ti, wo ɲinaŋ taa le warata seruŋ taa ti, a bee mu size kiliŋo le ti. I be a waafi kaŋ ali ma 2000 dalasi. Dalasoo 2000. Feŋ meŋ ye a loŋ i ye a waafi i ma seruŋ dalasi 700 doroŋ. Ɲinaŋ, i be a waafi kaŋ i ma dalasi 2000. I ye a loŋ wo balafaa warata baake. Bari, jaŋ mansakundaa moolu, i maŋ balafaa soto atelu doobaalu ye. Bari atelu doobaalu fanaŋ maŋ balafaa soto ali faŋ ye. N ka atelu le ke doyi nooma. Niŋ i naata ali ye ali la beeyaŋolu muta, ali ye wolu fayi. I be ali la suboo domo la. I be faa la tep. A nafaa le? Nafaa wo nafaa le te a la. Nafaa wo nafaa te a la. So, wo ye a tinna Gambiyankoolu, ali ŋa kuni politikoo kono la. Wallahi, politikoo niŋ m maŋ kuni a kono, we still have long way to go. Maa Ala ye n deemaa. Salaamu aleykum. Ali ni baari, ali ni baari. Kota, kota. Dimbaalu be? Alhamdulillah. Kota. A be jaŋ. Ali ni baari, ali ni baari. Amin, amin. Alhamdulillah. Amin. Ala baraka, Ala baraka. Thank you very much. Thank you. Amin, amin. Ala baraka. Thank you. Almaaji. N na moolu, n na service maanoo, wolu be dookuwo la de. M maŋ a bee fo de. Gambia la poliisoolu, niŋ moo wo moo ko i maŋ tara dookuwo la, i ka i tooɲee ne de. I be dookuwo la le. I la ɲinnu mennu ka loo siloo kaŋ, i be dookuwo la le de. Nte te d'accord la moo ye wo la ka a fo i maŋ tara dookuwo la de. I be dookuwo la le. Haa. Bari mennu be siiriŋ Banjul ofisoolu kono la. La ilaha illallah. Wolu maŋ tara feŋ na a maŋ ke suuɲaaroo ti. Suuɲaaroo. Haa. Minista meŋ marata senoo bundaa la, ali a loŋ. Senelaalu fele kumboo la. Ali la minista meŋ marata senoo bundaa la, ali a fo a ye ko senelaalu be kumboo kaŋ, jambandoo buka saŋ noo. Ali te a je la. Aduŋ karte fayi waatoo, kampeeɲoo waatoo, biriŋ ko i la fo kaadoo, a niŋ Adama Barrow ye a bee yaayi le. I ye senelaalu promise, promise baa kenseŋ. A felenti biriŋ i ye i faŋ kaɲandi, bari n ko i maŋ kaɲe. I ye moolu la silaŋ taa, i ye a suuɲaa, i taata Siyaka. Aniŋ bii teema, senelaalu fele bataariŋ. Senelaalu ye promise o meŋ bee taa senelaalu ye, i maŋ a ke. Bari wo kana moo feke, bari Adama Barrow ne mu n na laahidoo timmandi. A ɲoŋ laahidi baayi la, nte maŋ a miira a be Gambia kono la. Wo le ye a ke ɲiŋ bankoo diŋolu be bataa la doroŋ. N ko ɲaatonkoo be ntelu bulu, wo ye a miira ka moo laahidi i ye a baayi, wo mu diŋ kendeyaa le ti. A maŋ a loŋ ka a fo ko wo mu feŋ ne faŋo ti, laakira sini Ala si i punish noo a la le. I don't care. You know, mennu fanaalu be a bala, wolu fanaalu moo selfish le, i te loo la ka tooɲaa fo a ye. Bari Gambia meŋ mu problemoo ti, niŋ ite be mansa bala, i buka paree ka tooɲaa fo mansa ye. Bari i ka a fo le, niŋ ŋa tooɲaa fo a ye, a be m bayi la le. Oo niŋ ŋa tooɲaa fo a ye, a ka kodoo meŋ dii n na, n te wo soto la koleke. I ye a je, ɲiŋ ne ye a ke ɲiŋ bankoo muruuta kooma, aduŋ ɲiŋ bankoo be continuer la le ka muruu kooma. Maadaama Gambia diŋolu maŋ loo i la bankoo. Yes. I ye a je, saayiŋ n dunta Fuladuu kono, Belagan Jimara Basse. I ye a je, moo bee be wuloo kono. Ali ye a je, samaa dookuwo le be jaŋ, samaa moo, a bankoo diŋ bee taata wuloo kono. Bari silaŋ, ɲiŋ meŋ bee be wuloo kono la, Adama Barrow ye ɲiŋ moolu bee laahidi le, ka a yita i la ko, niŋ n kaɲeeta, ali la jambandoo n be a daajindi la ali ye. Biriŋ a kaɲeeta, a ye muŋ ne ke? Instead of a ye a daajindi, a ye a double. A ye a double ali ye. Bari a be meŋ ɲiniŋ kaŋ ali bulu, a ye a soto le. Janniŋ next 5 years, ali baluuta, ali faata, a la haaju ti jee wo. Koto a be siiriŋ daameŋ, ali te a bondi noo la jee. I ye a je le. Bari wo be ke la ali fanaŋ la le. Mennu ye karte fayi a ye. M maŋ a fo mennu maŋ a fayi a ye de, mennu ye karte fayi Adama Barrow ye, wo be ke la ali la le. Ite ye karte fayi Adama Barrow ye, i maŋ jambandoo faŋ soto noo ka a ke i la korda, i la kuŋo la, i la kunkoo la. Wo le mu ka a koyindi ali ma, ali mu mansa baalu ti. I ye ali niŋ UDP-nkoolu bula ɲoo la le, i ka a je ko moo jawoo lelu mu. I be ali bayi la jaŋ, i be ɲiŋ ne fo la, i kuma kuntaŋo bee fo ali ye. Bari koleyaa meŋ be laariŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ a be UDP-nkoo doroŋ ne daa la, a si koyi. Niŋ ali ye a miira ɲiŋ koleyaa mu UDP-nkoolu doroŋ ne taa ti, a be koyi ali ma le. Moo wo moo i be ɲiŋ bankoo kaŋ, a te fo la moo kiliŋ kooma. Koleyaa bee be a face la for next 5 years. Bari m be koleyaa meŋ kono teŋ, janniŋ next 5 years, Gambiyankoolu be tara la ɲiŋ kono le. Ali te bo la a kono. Ali be bo la jee ɲaadii? Because meŋ be ali ɲaato, wo hamoo niŋ miirayaa to la, ka ali bondi koleyaa ɲiŋ kono. Niŋ a maŋ a kafu a te a talaa la. Because a londoo te a la, a ŋaniyoo te a la. So, wo ye a nandi ko Gambiyankoolu, Ala moo Ala ye n ali deema. Inshallah, ali siloo kaŋ, be daa kaŋ URA Basse, ka a yita ali la doroŋ, samaa be ke jaŋ ne, samaalaalu de wolu ye dankele, samaalaalu moolu be wuloo kono, moolu ye tiyoolu laŋ, i ye ɲoolu laŋ, i ye tubaaɲoolu laŋ, a bee, a bee falinta le. Bii, senelaalu be sulariŋ meŋ na bii, wo le mu jambandoo ti. Niŋ i ye a tara bii i ye jambandoo soto bii, a si ke i ye neema baa ti. I ye a je, a si ke i ye ɲaatotaa baa fanaŋ ti. Bari mansakundaa be siiriŋ, meŋ maŋ balafaa soto senelaalu ye, senelaalu baluuta baŋ, senelaalu faata baŋ, a la haaju wo haaju ti jee. Ŋa a fo ali ye ne. I ye a loŋ ka a fo moo ye ŋa a fo i ye ne. Ate Ala moo Ala ye n tanka a la, because muŋ ne mu, a ka ke kuu le ti, you know, it's too late. I ye a je, it's too late. I ye a je. So, a ka ke meŋ ti, it's too late. So, ŋa ɲiŋ faaliŋ ne. I ye a je. Bari a bee be a je la le one by one. A faaliŋ ne de. Ali ko UDP nkoolu daa siyaata. Ay la, ay la. Gambia nkoolu, UDP nkoolu, Gambia nkoolu, ali luusita opportunity baa le. Mennu ye karte faa UDP, Ala baraka ti. Bari mennu maŋ a faa a ye, ali bambaŋ n ye, ali kana complain, ali ye wo le deserve. Ali ye bataa wo bataa soto, ali ye wo le deserve de, because ali ye tawu le. Ŋa a fo ali ye ne. Sayi ŋa a fo ali ye.